Oi, thalang ho, sang tha nangtum ho. Nanghong tha nephan. Oh, nang bojo, da hupan kejui dam rapen nang da. Oh, kevang lo de, da, damnang ho. उफ, इतना गर्मी, आज एक भी नहीं बिका। क्या हो गया? पुस्का ले लो, पुस्का, पुस्का ले लो। अपनी अपनी गर्लफ्रेंड को लाकर पुस्का खिलाओ, पुस्का ले लो, पुस्का, पुस्का। ए बबुआ, जाओ, जाकर पानी ले आओ तो फिशरी से, पुस्का का पानी खत्म हो गया, जाओ। क्या इतना टाइम ले रहा है ये लड़का भी ना? ए, जल्दी आओ, जल्दी। कस्टमर आने वाला है, जल्दी जल्दी मिक्स करना है। ये जा लो, रखो, जा, जा, जा पर रखो। बैठो, मैं मिक्स करेगा। क्या हो गया आज इतना गर्मी? गर्मी ज्यादा हो रहा है आज, है ना बबुआ? हाँ। पसीना भी निकल रहा है। और ये खुजली भी ना, ओहो, रात को स्कार लगाना भूल गया था, इसीलिए खुजा रहा है आज। ओहो, फिर लगाना पड़ेगा। ओके, पहले ये खत्म कर लेता हूँ, बाद में करेंगे। खुजली भी ना, इसे कब ठीक होगा ये खुजली? ए बबुआ, लो ये पकड़ो तो, दिकदार हो रहा है। Ko college pen kevang pini lahpiklo, pok ta ingchir dinlo, koson hoi pok ekdom nangtok-ikdetlo, ning chepangsam an ne chothai do dim dui ma. Oh, ne ta ingho lam laplo ko nangchir ong. Lake nangtum adap an chepon vang veve ti komarli. Cheponpedetlo. Ilitum aphan si nangjo. Thangthe ne elong adim do hadak ayat kecho hormu ta longlo hadak. Oh. Chodam ma. Dan ti da. Oh, dak si mepo. Dei. Oh. ए बबुआ, हाँ। थोड़ा ये देखो तो, मैं ये करके आता हूँ। हाँ। ठीक है? हाँ। हाँ, कस्टमर आ सकता है। हाँ। थोड़ा जल्दी में हूँ। ए बबुआ, कस्टमर आया कि नहीं? नहीं आया। नहीं आया? अच्छा, ठीक है, बैठो, मैं संभालता हूँ। अच्छा, सब्जी क्या चाहिए? Dala puska nangpitha. Puska nangpitha. Puska nangji ma? Oh, nangji. Oh, ta, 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 ta. हमारा पुस्का बहुत टेस्टी है, गरम गरम अभी अभी लाया है। Kalang. ये लो, ये पकड़ो। To, paprap jinjin ho, kedam nai netum ta. Ketong lo. अच्छा, रुको, रुको, रुको। Chome-o ma chono dak lo. बहुत अच्छा है, बहुत टेस्टी है। Cholo te chini po, ko-ansi keme ma. Kelang teng ne chomesenji bo. Chomesenji bo. Cholo biret kente. रुको, रुको, बड़ा भी देता हूँ, थोड़ा रुको तो। Birik pilo ma, birik hai. सब दिया है, बिरिक दिया, मिर्ची दिया, सब दिया है। खाओ, खाओ। Birik sopik bo ko. Tasty है ना? Oh. हाँ, मैं यही तो बोला, मेरा पुस्का बहुत टेस्टी है। Ne kecho ne lo ko. Oi, cho somang si lapa ik ti tekang lama ho. इस शहर का हमारा दुकान ही सबसे अच्छा पुस्का मिलता है। खाओ, खाओ। खाओ और खाओ। Yes, बहुत मजेदार है। Mesen lo. Dak an dak ko kecho me thak lo. Mo non phi vangver nang de. Vangver nang. Vangver nang. Thekser lo ko nang adim nangji apo. Choro lo. Ne ke thek lo. Thekser de, thekser de. Choro re to ne laphan ho. Ne ke thekpik, puska bonai thekpik. Mesen lo na. Mesen lo. और चाहिए? Pila mo to. Pila mo to. Do-an. लो। लो। हाँ। और चाहिए तो मांग लेना, हाँ। Brick soda. Dak dina. हाँ, हाँ। Kangting ta kangting. Chomesen ko. Chomesen ko. Thank you de. हाँ, फिर आना, हाँ, फिर आना। ठीक है, ठीक है। हाँ। Da, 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 da. ए बबुआ, समझ में आया? देखो, मैं कितना सेल कर दिया। देखो, ये है बिजनेस का फायदा। हाँ, समझ में आया? हाँ। नाले का पानी भी कितना दाम मिलता है आजकल, हाँ? हाँ। और मेरा, जहाँ पर मेरा पसीना है, मेरा नाखून का चिमी के तेर, समझ में आया? हाँ। हाँ, बिजनेस करना है तो लोकल भाषा भी सीखना चाहिए। हाँ, हाँ। देखो, फिशरी का पानी और नाखून का लेतेरा सब खा लिया इन लोगों ने, और मुझे तो फायदा ही फायदा हुआ, पैसा ही पैसा, पैसा ही पैसा। बिजनेस करना है तो ऐसा करो, हाँ? हाँ। सीखो मुझसे, सीखो। अभी दूसरे कस्टमर आ सकता है, हम लोग को रेडी होना चाहिए, ये सब रेडी रखना चाहिए, हाँ। हाँ। ये सब खाता है ये लोग, ये इतना बुर्बक है। हो गया। Pok chokor jinlo nente. Ta ining vang ring lo ko pusi. Ko, kona pusi pa chudal ko. Ni ne kecho ke chomesen ama. Ko pok si no rem lo. Ui, lui lo ko ko. Ne, hor lo ne doga lo. I ga ga ta chevan pong hai munita. Da, dam le dam ho. Kardom Karbi Anglong. Nelitum labangso awareness video kaselam nam iya thek ke lahenlo je itum bojar ayo same thekdam longji la penang an parok atum, kengsang aso atum latum puska kejor theklong longji latum koson maplo tangte latum ari char samse lapen chesapha phe pensi latum mane ekdom puska same tum lulut tum lailai ari angmi kiding along pabon prang titi itum theklong penang an itum hedi. Lasi lahai ke itum langdamlo tangte itum kachirin kenang kenangsot athe ke lahai keter jongsi itum chulop lo tangte itum ok han same meme. Lasi itum kecho nam atum sitame itum cholang rai pensi nam nang, ingthir-et adim pensi, athe itum kecho ke itum ok epran keme aphan apotsi lasi kangthir, ingthir-et, ingthir muchot adim le chonam te mesen lapen ke hala kebi atum sitame aphan pachini angtung lahenlo je halatum sitame mane ingthir jir pen le bi asonte kaike sitame la puska lang kebi adim sitame samut so bikok mate lari sitame a-op chethon ma charsam lep lep pen le bi asonte mesenji. Athe hala business pu matha athera halatum aphan sitame ok apran aphan sitame matha te itum mepon mesenji lake. La-an helo neli ahin men pachini pon ke. Oh, tini delo thalang thalang de don marli atum damri thao. Nanglitum jongsi la nelitum a-video nangning dok ikpik pulo tangte like, subscribe lapen share vek tha. Cherap seroi nang de don marli atum ho. Dam ta melong ke.